Fanamak oidunassu liyo loyumbabu masak munna khangi. Luna tinarabuso mairabagi phattabadi mana khangi. Magi saktigidamak magi napalgidamak achum aran thide. Aranba mido magi kanagataba oirabadi kankhattuna thamba mairabagi machatni. Adubu loyumbabudi mana sauba ngamde. Itap tapna hingba loyumbagi punsida. Magi nupi amadi manaw ibungona pamdaba machu kaya samjili. Adumakpo loyumbabu nushirabuso mahakna konungda yeknariba ihulsidi muthatpa ngamloidore. Konung yauraduna gari manungdagi yamna sauna kumtharai. Pakhangi mudang toba mangal naiba maithongdo asawbana kuyom oina laksankre. Men oiriba thongduda leplamba nawbadi lawai salabani. Wa ama haining haiba ngamda sumdring lakliba mirabagi tung inatuna hairakli. Yambo sanakya ibemana khumani munga punna amukta unanaba wahai. Luhongbagi matangda khanase hari laktabasu yaroi hai. Miraba khumde yengsing lakte chatpham thokpa chatli nawbana makhatai. Aduga yambungna ningshengi mi amata sanghanba yaroi haibado thabak oina pangthokpa ngammoidore. Yamung sanakyana amaibu wari sase haina kaukhre takpiri. Ngak leiradi amaisu soidana yausilaklani. Madusu hanna yenglamde. Adubu thamoi manungdadi mayambabu amuk sauninglei. Chana magi laifamgi thong yorakle. Hanamukti nauba khonjal khazik tapthana. Aduga yambung wa amasu leiri. Miraba thongsilda chapliplaga naubagi wadu pathali. Nauba yamungi manak chalo. Amuka nayo. Konungda ningshen masa khakta natana magi yumda thabak ingkhang suduna leiba mi phawba. Sana konung asida khongol tarakpa yaroi. Masi yambung khakta natana ningshengi imungdasu yaholo. Wadu hairamlaga thongdu khangang hangdoklaga changlaga manungdagi khonjel hona thingzinkre. Naubudu loiradana khanduna matha sana lephore. Loishin haudaba wahido haihaudabagi chimbal thaktak niktuna to ore. Kaadad hek changlakpaga mairaba mathakta wawri lidamba off-white machugi kotto lauthoklaga laktana langi. Litliba navy blue machugi men shirtto yam thuna khudang takhali. Mahusagu kudam phawba yamna thuna thadoklaga prapap changlei. Sofada thamlibadugi table da leiba isingdu tap paiduna glass ama heiraga thai. Mafamduda amuk thanamlaga bedroom tamna changakle. Adubu asawba magaloinana thanglamba khongthangdu chap lepi thongzil yobaga. Leplammi mane hehek lepa thongnawadugi makhongduda. Tungda yengbada ahanbadadi misakto kanana laksinba wai. Amuba machugi purit khodang asangbi ama litli. Amunma komla machuda yaksinba tangkol nupi singna setpa khwangna saba phanik tima setlami. Ngangtakpa samlangdo maningtamna thadoklami. Mahusagum khoikhoinana khoiramde tinglap tawi. Thongzilami leptuna leibagi saung phanglabada thongnawda yenglambadagi ta leithoraklaga yenglei maso. Seliba ngawrunaba permanent pain. Matik chana samjinbidraba litliba navy blue machugi mensar. Masamdu nan hatuna maithongda maru ama phokta handa tanan thongzida leplambado. Ukrulda ukiba saktam adugadi aduki matik khenakre. Adubu maithongduda munna yenglamlaga sanai bemado nokmi hairei. Ahila yambong asawbagi maida khongne naduna lakibani. Thongzilda nawbana sinaramba wahai kaya kakpa yadaba yathangni. Ningsengi yumda leiba thabak sunaba mi phawba changanganu hairamni. Adubu konung haibadudi toklaga masamaki awaba thapam oiriba kaasada lamhenduna yausilaklaba. Mangda lepriba ningsengi khwaidagi maru oiriba thawai asibo magi akanba yathangadugi makhada machinmakna tanthokpa ngamgadawribra. Lakshin mapholgo ngawrunaba leichilna top kinbagumna tarang malangi nushiba leimaida soijaina kraba swargagi leirang parizat. Yauksangi maina buthabada ngarang sakpa nongdol pakpa mairigum waksingi ayukta sitpa unhi chen mamalangum chingi leirang dipamobi ingelei oiduna tokladra. Haifatang yenglambi wadi nganglamda tumin chatkraga phamungdagi lamna chathoklaga leiriba ambari makhongda changduna lepki. Pakhang mahakna kaduda kanasu leitabagumna seliba mafi maroldo lokthoknaba honei. Ngasi sumabu mityengna tanadana yengluba laisa mamaidu hut leithokhlaga thongnawromda yengki. Mairabana mon thorakpada mamaidu leithoktuna leiramli.
Mafi hongbada loiraga nupado ngihakti machi lengda onthoraklaga laisabu yingli. Mamangai ukiba saktam sing aduga ngasi uriba saktam duga atuki mati khenakre. Hana ukiba saktam sing aduso tamthokpada watpa makhai fazaki. Adubo magi oiba taseng ba mafizet haibasi maktabu tongali. Nahan makhaidi karino mai wat pagum khalli. Adubo ngaside taseng na mapung phare mahik sengle. Ngahak sum yenglamlaga tapna changsilei. Manakta changkido wining mani changde. Phamungduda famlaga longni hiptakre. Makhut anida ye tingthoklaga mamit tapna wishinkiduna hangle khonjel iho hodana. Kari leire. Maram leitrabadi konungda lakpasisu yadabra. Mamit panglakte khumsu khumlakte. Matawduda hina langtaknaraba nupida prabab changsilaga phamung machida git phamtharai. Karigino konungda leiba ningsengi mi khuding chatlo hai haise. Mairaba mamitto ushin nonglingdana noglei. Makhata na leithanaba kari maram leirige. Yambo langtaknana khangko korakpada mairaba mamit phakpanglei. Ningaidana manakta phamlambada ubada wakhalgi arumba pumnamak kawkhibagum yang lei. Nupiduna khajiktang noglaklabadi mairaba soidana nokmi tawrakadauri. Adubu adugumlaba ihuldo kidnam thakraga hiplambadagi longna fu hawgalaga fami. Adungai konunga naknaringai maram leiramani. Hojik maram leite. Aduna leifam thokte. Amaina sawbagi maram yambung khangbiriba natra. Ei khangde. Madu aigi thonate. Aina khangpham thokte. Chatnaba tawro. Mina uraga ariyambada wa sauthohalakana. Asi hairaga phukagoli chatkiga tawbagi. Uliba magi matause nampuda utpa maithongni haiba khangi. Ukrul leimina kiba mairabada ngasi sumana kaukthokpa leitri. Masa hawgalaklaga ta mairabagi lambi thalli. Upay amadi tawrige khanna hairi mamon noktana. Aisa phattabani. Aidi phatti haina leiradi kaida yadoiba. Aduk phaba yambongna karigino. Punsida hena leitapam khangdanaba sinbiriduba. Yambo nanga maiga saunagano. Hawjikte aingondagiso mana lure natra. Ipak hepak sadaba makai mari makong samnada hairakliba wadada laisa noklambada chaplepi. Mairaba tapna makha tari. Ngarangi maruf oirami. Hawjik madu hawkre loikre. Nang naibu fana khanba natraga phattana khanba. Madu aingonda darkar tadaba opinion ni. Aibu hanjin sawalaga lan singlakliba nabungduda hairso. Khongphamdada nupido khangsaw sawninglei. Amaina sawribasa kanagino. Kari maramgino yambung khangbidabra. Nakhoina tawkibaduga hairuradi ibungduna tawribado watpu malabani. Aina karigi amai khamdoino. Sukham khamoi. Kyamunggi napal namkhaidripo ayamaibu khamloi. Khondo chapmana na wangkhalaga khumai nupaduso. Madu nakhoi imung manunggi warini. Gyan men tadana mibu pangsawlu sawba. Aina nangonda kari tawkrageba mana aingonda onsileise. Aigidamak nangso ai khaktagidamak lepipam thokpani. Yambunggi maphamda miyoiba ma oina aigi mafam khasaktang leibiramabade aibu sokpagi amaina sawriba masimak yaudrabaso yamungna soidana sawningani aibu sokliba makhoibo angamba upai tawdona manghanninggani nangboigi punsida kari oirige nangonda hanjin kyarangno aina haikiba aigi punsida aidi pride amadi power sidagi henba karisu leite nangbu kari oirige naingonda kari soide chumi adubo wahido hakmanle laisa kapninglagle adubo mapido khangatlaga yingduna lei nupadusu chimbaldadi haidoklure thamoidadi karinungi hairubanu khalli mabunu hingnana yengliba nupidoda yenglei saktamse magiri chomni saktamsibu ubada mairaba tawgadaba mathau kawhalli haidokluriba wado chumthokpasu ngamde semdokpasu ngamde masu laisabu tumin yenglaga lei yengna hairei khonjel kaptrabaso khonjel likna aina lanbani khudingmak aina lanbani yamonggi maphamda mihoibagi minungsi machit ama toirabaso naktana yarumgani khalluba krulda ukiba saktamda kuyomna yomsinkraba nangi asengba saktamni khalluba mado agi khwaidagi soibani nangso agi kana amata natte yamongai ngona karisu thoknate nangna kari oiduna aina nangonda haisakadoriba konungsida aina changningraga sangloi aigi mi amata sokpasu yaroi ngamlaga talo aina ngamlaga pusilakani pharabasu phatrabasu ai
ningsen salungbagi machalni yambungda aina haisagadaba natte yambungda ikonda haisaragadabani asi hairamlaga mamai hotlaiduna phet phet chatkre hairamliba wai singduda mairaba bamit lak thoktuna yenghaure mahausadagi sunupi se khara phawi adubu magi magi haibase hekte yade haibadu tagle laisana michang sangbiramdraba nupa dudi magi maike yenglaga taksi sonduna lehawi mathanta mabungi machalnine ikai khomnaba kanada adugumba khonsisinnage khankiba leite Leona magi damak lepli haiduna nawanglakpasu natte khangba yaba khangle makhoigi marakta sanapot oiduna amana amok anigi marakta thamliba khulai gi saktam langduna lelakpa punsi marel ada thawai phawba tharuga dawre masigi pendaba phawi masu miyoibani tamna hainaduna yengi khalluba yaramdre konungsidi tukthaba mibo mi oina tharamdre Nini humni sima mayam do ipopotana de wakal amaso nungnang nei ningsen singi ide yaurak pa hawrurabadi suru naiduna makhoi ningamdri phawa yadaba chatnebido khangi madumakni tawribado hauzik maksu liyo loyumbagi manaktagi thoraklaga nungsigi nakta phamlare yanadre sauri haiduna amana mabu hekta hatpa ngamba miyoinate irai laina haina hatnaba ngamroi laman khumbada khajiktang awba mayoknagani Nungsi changsilaklaga mayoknaba sophada phamtharai liyo bebar utte hagutuna nungsibu okte nungsina phibam chan hek phamkibaga makhutta pairak envelope mangda lariba table du thammi nungsi romda khajaktang insilaga hai aikhoi sanaga tinaba marupsing thiduna paw lobada tajare adomna pibikiba sendu saruk ani haplaga handokpagi chek manane loksanbe nungsi sandokna taktrabasu gyan tare Mamai do nakalamada hutlay thoklaga khumli Magi mathau loidre nang nekta sandoklaga yaba nate konongi mathakta kanasu leiba yaroi nakhoina oiningba sagai oirasu sana konongi wa nakhoi nik tokpa yaroi handak nakari karam mamongda hatnaba nabigadabano aigi chaldu si haudre haibagi haukiba hingsi tumthaba yabiram loi khangi adubu hojikti chindo leidon phajinbi amuka nasu aijare Mikof amada sana kono ut ohan mangam belione adok hangna sana pel tawbirakano nungsi sound yingle mapuroi bana manakta changkidaba mana unaba chatlabaso changlakano haiduna magi wa takidaba kayaduna thamoidu ninphun mai chaklamani adubu lepte liyo hena makhatare athoba matamda tongliba fambaldu dagi kumthabiro mikop asipau pumpham siyorakla pau aina sana khabe mabu hingna thamlibase Yamung sana kyagi ma yenglagani napol na yomlaba nanawai bungoda so apham sikra khanganbi mama sakpi madai madagi masabung na chokri mundrabadi konungsi macet faklaga miyaw mangdi yonbagi tangkak tu laklabadi lemna manglaga tokani maduna khoigi warini nangi apambani karisu leitaba nangi apambadu yenglaga khong thangadaba nati nangna thariba khon leibak sigi leimarembi dan haibase nang kaw thokla male maming khaktugi leimarembi Magi pukning ya pamagi dama macha malai hatpa ngamba nupidubu leimerembi kaunade karik maram gidama aigi chelbu hatnabu hotnariba madu ainu usinpam thokte nakhoigi problem do aini ingsinpam thokte aigi haibabu magi matuna ama sokpa mi khuding aigi yeknaba amada utfam thokpa chapchaba mathaudu utpani karisu mara leitaba ichelbu miyoibagi minungsi machet amatta yaudana tholaba masada aduk thina dakpham tahanba madu aina kawgini khanbra Nang naibu singnaba matik nate hokre loikre soikrabdi soikre aisu kana leitaba angangi apikpa thawai ni khallaga mabu sizinabani nangi na saloiramle nachalni khanglabade ai masimakti tawramloi adubu hokibu wari adu puthoglaga nangna sari base maram yam chade adugu masi masu nangna khangkho aibu chingthanaba nachal nupido upai tawgano mairabana nangi nachaldi yengliba apam nungsi meeting hydrabasu nangna hina khanglangbani madubu khulai wena sizinaraga aibu chingthana bhonaraklabadi nangdana tana ukhrultumna manghanba kuhyoba matam nate aigi inaudi mathomaram khangdana chawrakpa nupiga punsi khongloi oiba yaroi jat manadaba lawduna jat tahanba aina khak yaroi aigi inaugidi aina haikrabadi loire tumin famla baliyo akonba wahaiduda saptra amada fu hawalaklaga lepi nungsisu adumna tawrakani khangdabana khangpre khangna yengli aigi chalgi maming lei masak lei horokpham lei
Norokta leirabasuma Eigi Chelni. Pati komti de leirabasuma Liogi Machelni. Amot Paturelgi sing changlaba sana konong si de leiram labaso. Ma longpi kun de leiba ningshengi amate yausaba ningolni. Leo hingli fauba Eigi Shel sana konong da thazaroi. Nakoi na disorgani khalamgani. Aduba Eigi famdadi nakoi konong se pathini, komthini. Eigi waning singbiyo. Soikre lan kre haiba wana samjinbi aroi. Tongliba fambaldudagi liemda kumthabiyo. Ngasi sana kya ibe mana dharmagi matang pusilaklabnina Eigi famdagi masi matang su thanamge. Labuk chel pikpa oizaba thiba. Nasaki da khanba mitai ningthem sagaida Eigi chel thazaroi. Khong paiduna niraklabasu mitai haiba jatsida Eigi chelgi nungsi mami fawba tahaloi. Wahi singdo hairamlaga sauna thorakle. Tung inba kana yaudana mathanda lakpani. Loyumbaga wari sanabada duk hakna saukide. Adubu mairaba amadi nungsigi masak ubada Leo haipam khangdana sauninghalle. Mairaba na machalbu hatnabu hotnadrabaso magi konung kaigani magi sagai mina noknagani amadi angamba kanana konungi mathakta wa ngangani haina tumina laisinba. Lalabaso aranba namsinba mairabagi maong asibo mana duki matik tathire. Loyumbana tapna haisaraktuna phatharakpana Nushida blackman khakta tawrambani. Ningthau sagai da singnarubuki dandi fangani harabaso akiba leitraba mahakni. Wai amata hen kibadi magi mafamda thoidokte. Nushi leifamdagi kumtharaklaga chawbagi nakta changlugi hairamba machalgi manak tamna lai. Khudangda siriba gariduda yingthabada pungdu fana huzilamle. Imphalgi yumda leithokpa yarabaso machaga tatna thanaba pamdraba mamagi khallaga mahak ukrul tamna hangadawri. Masim ang nahato-hato machalgi manak tamna lakpani. Khongthangduna yumbi asauba mahik lanthokpaga nakaldagi taplapna kaurai. Amay, khonjelduda Leo chapleplagi yingthorai. Mabu ubata mona nokfet tawi. Ka hena changsilakte munna yinglaga khangi. Kari lagi konungda. Naan kaidi summa matam silakandabadai. Mona tapna duma kumlai. Lai khurumba amalai. Konungda sida thin balakpani. Baba hoidi yaurakte. Khumani bungodo chatkani haibaduda maga punna lakpani. Amaidi na thandara sanadi. Maso ay lakpani. Ngasigidi yaurage ukhul yobada pung a yaurani. Nongma phasana unaw. Nangno ukhul da lakni ngasalao. Mana tapna makok nomi. Leo su hundoktuna chatpadi ngamde. Onkre nupase. Mangda lepliba nupase atin mamikup kharasida lamlan bagum phawalle. Nahanta noktuna manakta lakhibado nungshigi asa pirambado athingba thingdaba kaya ama mayoknaba ngamlabadi solambado ngasidi masamangna athingba pumnamaki horakpham oire amai nang hanagum konungda halakpa yararoidra kirup tapna halakpa waini Leo khumde mona makha tarai mapiru ira chelakle amai gi hongkiba matawsina khangde Eigi asadagi hamna lakibagum tawre. Aina hana khangma mong hataba. Itap tappa saktamdudi mami phawba takidre. Sanana amagi kachang oiramba simok nungaiba. Aina kadaidagi lauruni. Adubu masigi iroinana honglakiba amagi saktamsidi ai pamde. Leo masado manaromda pura laisilaklaga paukumbirei. Pamdrabaso madu nangi wakhalni. Nangi wakhal amadi nangi apam pamda Eigi famda maru oide mona. Nangna pamliba nangna ihaningliba misakto ay oiba ngamloi ay hongli haiba ay munna khangi ay hongli aigi mitmangda uriba mayamsina chatliba sajasina tambakta leiba tami khudingma hangoi tathiba pharoktana bo honabada awaba mayoknariba aini nangsi yauna aibo hongli haina aigi hongba sibo aigi oiba fattaba wakhalnani haina masilakano madumaksu haikiba leite konungna kari pamba amaina makhoigi mayokta lepa madu ai thosarode aigi haipapo matam amagi nahakto matam amadu oikiba nahaki asengba saktam du khakningai saba aigi asase suktung makthunglaroidaba oirabadi mayek singbiyo thongloi aigi thamoina kari khanba madu mikupsida maru oide aigi haipapo konungu mari leinaba mifung khudingmak imung khudingmak aina thajaba ngamlaroi makhoi pukchal angakpani nang karisu lande nangi nara leite aduba aina chingmi nakoina tammi haiba waisimadi khaidoklaga mayai lepinaba mina priprik sauduna leiri nakoi khudingmak natrabasu nakoi pukchalse ayam tukutchare mona
Seng maru amana chengkok ama mangthokpa miyoibagi amuktang mangkiba thazaba akaiba likli macheka pangkhangni makokna phatrabanina makha tabasu phatloi haibagi miyoiba singi thopta khaliba khwaidagi kaman oiba wani wahi adugi maya kanmankibana pinogan mi mahakto mapili panai khidre monana mamangda khonjel pikna hikna kaplibado changsinduna themde pirang pethokluba sungamda tumin lepdaga yengduna le angakpani nungshigi lanso sarai konduna haplakpa mangal maruna akoma machi amada leimaida swai kenkibagum khazikta meeting phazadabada thamoida leiramba nungsiba pumba apaiba lesil onkiduna machet tokhai taduna thamoigi atya sinba thongna paikini kanana kadaida haiba ngamde arepa leite Mairabagi akanba waisingdo nakonda singza yiba makai ninduna leire pirang sinthatrabaso maithongdudi grohon lakraba thazadu mangaire mabungbongaiba oina ungduna lepli gari khampam su oiriba lon mate amasu leiriba hairang leirangna ge launa horiba mafamduda nungsung janana leplambado ta sanglakpa khongthang amana manangda chaplepkhiduna hairi karigina than lepino mina siyongna fatrakansida onthoktuna yenglubada robert leptuna leiramle mabu uraga sakphamsu khangde nokphamsu khangde adubu makhoi kangmusi onsiningdabana laisa masado fet onthoklaga chatkige tawi ihul pumna mapunsilaba thongna leitraba robert wakalin khandada chatkige onariba laisagi khodang ta phaduna manakta khangsing singsilaga mathada tapni chingsile khangautaba matawduda nupido khangan handoke tawi adubu robert na makoktu tapna faduna hairi mamito tupak usilaga ngai ko sana ayi wasata ko makhunna nangthokna bohonaramba nupido khra komthorakle robert wahaidugi makha tarak poina itap tapnai kyarak hanna lale haizaraga akhoi ira ko pangamgadabano haiwa khangdi ai khangi nangnei pu soundingde liyonasu aigi achumba khangi adubu makhoi aigi mungni aigi chalni aina khanki kariguma numituda nang fangdrabadi aisu makha tan hinglubagi maram leitre ai khangi aina lepiba mafam adubu nangidama wazakhiba aigi thamoigi mihul khongtal simade nang mayek singna takho phibam amadi matamna aina lepning mamai kaida lepkhrabaso thamoi sina chongleba mihul sidi nangi wazaba khaktani ayu pai leitre sana farak banai roidaba aigi imung sida aigi thongna loikre ai karish tofam khangre Robert ki magun khangbana sanai bemado hekte hingjaya tambigom inthokluba ngamde masu tumi lepduna lei loiba naide mafamda hainingbade mikupsidagi oina makhasu tarakli magi pendaba nangbu kaningdaba natte nangbu inthokluba natte mikuptuda karigumba ibemana tasingna thabokto pangthokpa oiramlabade aina tawgadabasi karino khalubada ai wakhal phawa machiling mangamkide masina aina nangidama khandre khalamlabade nangi wakal semdo aigi punsise ai karino khanpam khangre sana ai topom khangre asamna pathapam leizadaba mahakni laisabu mana konsilibado mi khura dudi sordu hondok laboi khanje somda khumangi mungdagi mi lakhi tabada kana no khangde adu wari saugi haina tholakpa nupa ani duna robert amadi laisagi phibamdo chapchana mayoknare tungde isau irang langlaga lakliba nupa do laiba phabana udre mangda chatlamba nawbadi mamil lang thoklamaga hutle silaklaga haire yambo changasi ai koksanjarage yambungi nakta rakpasingdo koksanjaraklage khutsa mareng chale ama muhai nangsu konungda leiragera nawba loi thaba list na mung yawragera aini loi satkhadi yambungi kanana yingsin bi hogduba changasi yambo thenjilakpase swaigi jampan mi wakhongse buthu I haineiba kaba ngangne BJP gi joksida kadaidagi bunno moi ubada butka loi kaidana thopa ngamkidrabani lambi thatkanu chalo asi hairaga nawbu phut thaidoklaga yumbi makhongdu lan thoki hotnei adubu mamito sundring yenglubada merabo khangboi lakpoi mangda thangi hotnaramba makhongdo tunglomda satpurai maithong sido tarang utrabaso laizana setkiba phizoni ma khangawi robert ki phiba murti ma munna khangi pisumda reke suklaga suktoktuna leithoraklaga nawbada karino haibagum yele amaduna moli khumbai
Ngasayna buthu I haijabaduni yambongna BJP aduda toro tabikidre Mairabu khumdamdre niduna ngangnariba warido tasinba ngamdre lapnabana Topom khanglaktabana magi honaba makut aningma pocket na manabda hapchinki leplaga sumdring yingi nawbu wakhalda khalli Hero ni di hairaga side de yingbe saruksina magi ekto yo masi daw yam yadaba nupa oibzanida Wakhaldo haipet sru neiramlaga nawba mairabagi lengsumda kiraba sukina makut kudomina kakak thillaga kawi Yambong wam taisagi Karino chagat yawang kanu haibana tro ingonda Wahidu haina sarong leithorei khonjel du suhran bagumna chirol manbam yauri Nawba kiraba sukina magi yambong sigi mapalgi sarok sina ngamhalaroi khanduna hairi Sumdobane yambong amaisu yambong dongna mabuk sum phalaktre yambong na sawdo ba thabak ngakta khandan tawre amai di sadoni na yambong na tawba yaba amai bu sawna bu pai thiba khra ware adobo amai thawai di be masanani mana thawai sokna balaman khumboi keiboy machan pi se mullasidana lawai len phuda mihul brang haigatki adobo sawduna chegi haina kanglak pachimbaldo masa paw khangsida umsalanga hairi khazik tapthara thazadana yam Kamaina